Tímakistan er tímalaust ævintýri sem ég skrifaði fyrir börn og gamalmenni. Mér langaði að tengjast einhvern veginn inn á bróður minn Ljónshjarta aldurinn þar sem maður svona opnastur og vill mestu ævintýrin. Og hún fjallar konung sem hefur sigrað heiminn og þráir það eitt að sigra tímann. Hún finnst svo ósanngjarnt, hann fá ekki meiri tíma en aðrir. Hún getur ekki notið auðæfi sinna. Og hins vegar gerist hún í einhvers konar samtíð þar sem allt í steik og klessu. Þannig að þetta á tveimur plönum og þau fléttast einhvern veginn saman en ég þori ekki að segja meira.